Artist amana Mapung Phaba artwork ama puthokhoknaba hotnabada ojah society amadi akoibada leiriba Meeyam na Mateng Pangba Changi haina Art and Culture gi Commissioner Joy na phongdorakli. Wafam asi Imphal Art College na Sindana College asigi hanjabam Syamo Sharma Art Gallery da pangthokadaba 19 suba IAC Annual Art Exhibition haudokpagi thoramda mahakna phongdokhibani. Numit mangani chathagadaba art exhibition ado Imphal Art College ke founder principal lekhidraba hanjabam Syamo Sharma gi mitamda haikal lekat tamlaba matung Commissioner Joy na haudokhi. Tongan ba artwork chama yangkai gi mathakta utliba art exhibition ado gi matangda Joy na hai exhibition asida utliba artwork sing asi yamna creative amadi innovative oiba idea ngaktene loinana artwork sing asigi manungda Manipurda hojik thokliba irang asigi mami taba painting kaya amasu yaure artist sing asi masak thokpa mi amamam ohenge haibade ojah sing na ningthina lamjing lamtakpiduna semgatpiba ama changi artist haibasidi yamna ing tappa amade thabak ama tawbuda pukning leitana tawba ngambagi gon chengale exhibition asida utliba artwork sing asi puthokhoknaba hotnabada artist sing na yamna wana honakhibagi mami yamna chauna tai pungning huningai oiraba artwork sing miyamda uba phanganba asigidama Commissioner Joy na artist sing bu thagatpa phongdokhi exhibition asida utliba artwork sing gi manungdagi khangatlaba artwork 12 gi artist sing da tongan ba award kaya lanthokna ikai khumnaba utkhe award aduda sel amadi certificate yauri asi uzariba exhibitions te uriba lines asi urbu matamda aikoina thabak ama tawu matamda angasing asi yam chang warpa idi moi uthoibo artwork sing puthokna hotnabada moina honazaba adugi mobilize tawba moina aduga leiriba yam pikraba sai hall gi space asida moi Meeyam sing asi display to hotnabada moi achauba kari haida moi Meeyam semjabagi mami ama taaboi aikoina ngamdabagi wani yam achauba space samada yam as koina tawada puthogani jikuriba exhibition da ye ba phangiba lai sing asigi magun hingarikani aduga ara ko khuding maktasu ye nugi numaiba aduga space tu leiramna ngatang lepaga ye pagi adugi matamchu hangani nuaigani